Fogole, maxey na simnaxina a nuun no gon no Yaal in Yesu Christa. Donc pog nuun pasteur Ebine François Thiaman, ref pasteur na jangu Philadelphie fe refna Ɓoyaar Took na quartier fe na xoyel Fassane. Donc mi garaxinu xay bugo xaajraxin fa lay fe no Yaal oxe fa nuun. Xay koy kan bug o waxtaanit a tontax ala Yeesu a tontoox'ina we na layel pharisiens we fo saasadax we. Donc daax le na fa lay fe ka ref kaa ye o koor oxeeke ka dalna baabakaad we soo a ñaamaa fa den. Donc te refu daax le. O koor oxeeke ka dalna baabakaad we soo a ñaamaa fa den. Xay i ɗeet kam a Bible ale ke i ɗeet kayo na Luc no saar 212 ole. Donc i ɗeet en tout cas a ɗelem akene andoona yee ka Yeesu a lay'el o ten fo xaro tax'u ta layel o ten. Donc xaya waago o jangna in en tout cas no bes ne xaye. I ɗeetanga no pengo eetaand ole, donc Luc saar 212 ole, no ke xotitna no pengo eetaand ole, keke ta layu, ta laye we ndabdinooxoogna juuti fo lakas we wiin we a ɗeetoogna nen baabakaad a ngara me Yeesu ndax da nan-gilooxin. Farisiya we fo saasadax maak we kaa ñuxmatilooxoogu a layaa yee, O koor oxeeke kaa dalnaa baabakaad we soo a ñaamaa fa den. I ndayaful maaga. Donc meeke xaro ta layu? Kaa lay ee we ndabdinooxoogna juuti, a lay fo we wiin we a ɗeetoogna nen baabakaad, a lay den ngariid'u a nan-gilooxiid a Yeesu. Manaam xay a xeɗanga in jamano fe xay, xaƴa weeke na ndabdinooxa juuti. Donc wala i anda ye bo fa ndiik a jega we andoona yee ga ndabdinooxaayo juuti, we andoona yee peut etre xaƴa den ndefu politicien ke, wala we andoona yee ka da ñoowaayo o ñoow o ke i laya ye o ñoow faaxeer, maanaam ka da ñoowaayo no bakaad, ka da ñoowaayo no ta lay. Waaga koy den ngariid'u ndax a mbaago nan-gilooxiid a Yeesu. A layanga yee ga nan-gilooxiid a Yeesu, maanaam ga nan-gilooxiid a cangna ke Yeesu. Donc Yeesu itam a jaɓa o moof fa den, a jaɓo o jangnaa da nan-gilooxaayo. Ndaa ta laye a jega we andoona yee de ndeeɗu wiin roog we na jamano faaga, ndeeɗ'ina pharisiens we fo we andoona yee den ndefu saasadax we. A lay weene content eeyo, maanaam sawar eeyo no kene Yeesu a fi'oogna, ke tax'ina Yeesu a moofa fo weene andoona yee ka da ɗeetoogel nen baabakaad, maanaam ka da ɗeetoogel nen waa andoona yee xa ñoow axe den fele a Roog, soo da nqasooxaayo, a lay a ñuxmatilooxaayo, a nqasooxaayo yaam ke Yeesu a moofna fo weene. Donc Yeesu xaya tontooxa den, te taxu xaya tontooxa den. Yeesu a tontooxa den a no saar ole, a cooɗa den a naxax a tadak, ndaa in a naxax a ɗak ake te i njangkaayo, parce que a naxax a eetaan ale ka laaco nan fo a ɗikandeer ale, ndaa xay i njang a naxax a eetaan ale fo a naxax a taɗkandeer ale. I nga mene aussi xaro Yeesu a bugo andnoor a den, parce que ka fi we andoona yee den ndefu we nqoyooxoogna wiin roog, we andoona yee deno ɗeetooge nen wiin roog, we andoona yee de adooxan'u o ngim onqe den fa qooxoox den sax, ne da ne o ga'ooɗ ole den ka laac o guutatir fo o ga'ooɗ ole roog, fo o ga'ooɗ ole roog, parce que den ke da nga'oogna te refu yee den we andoona yee en tout cas den a ndeefaayo a roog, parce que na qalaat den, den we andoona yee deno ndefu we nga'eena ye deno ndeefaayo a roog, waaga daal de nqelu o moofaayo kam den, soo lakas we ka nqelo mberel, parce que den fa qooxoox den njaɓee o nan ne den. Oxey ga'a. Donc i ɗeetanga o tontax ole Yeesu a tontoxna, ta laye ka koy Yeesu a naxooxa a den a naxax a leeke, ta laye o kiin. O kiin na nuun a jegangaa paal 100, soo a moƴ teen leng, ndax xaƴkee paal 800 ke fo paal 600 lakas ke na koɓ alaa, soo a waaɗik ne moƴna bo yaa ta ga'kan? A ga'angaan, xan a gadooxin, too xan a ɗaay lool. A gatangaa no mbind ne, xan a xoy xarit um fo gentan um, a lay a den ee: "Mbelakinooxyo fa mi, yaam ga'aam mbaal ne moƴ'ina." Neene itam mexe layaa a nuun ee xan a jeg o ɗaay olaa moƴna o magin na asamaan yaam o paabakaad o leng kut oxaa fesna pakaad um a cinj ee o ɗaay ole no wiin 800 fo wiin 600 waa soxla'eerna o mbes pakaad den a cinj. Donc Yeesu oxe tontooxa a den, a lay ee: An na nuun a jeg'anga mbaal na mo'na? Oxu jeg'ina mbaal na mo'na, xayo ret o ɗeetik mbaal ne, xayo ɗeetkin, to ke o bugoona te refu yee o ga'in. Te le o ga'angaan, xayo ga'ee, xayo felakinoox, xayo jeg o ɗaay yaa o ga'anoona. Donc meke Yeesu ka bugo naxoox a den pour a andnoor a den o ga ole Roog. Est ce que nu anda yee Roog, no ke Yeesu laya in me, Roog ka ga'a in nen ka andoona yee te jegun, parce que te sakwa in? O kiin oxu refna, Roog ka ga'ang nen oxa andoona yee ko fog no ten, parce que te sakong. Oxe ga te Roog o saku adna fe, Roog o saku cegel ke, teno saku taxar ke, teno saku o maag ole, te saku liɓ ke, ndaa te saku itam o kiin. O kiin oxene ta sakna koy, Roog ka ga'an nen oxa andoona yee no teno ta fogu. O kiin oxeene a jilangaa o goɗ a Roog, a jilangaa o ñaaƴaa no ke andoona yee felee a Roog, a jilangaa no ñoowaa o ñoow xooxoodum, o kiin oxeene mbaambir Roog, Roog ka ɗeetan nen oxe mo'na, comme mbaal neeke andoona yee ka mo'. To Roog no ke ta geenooxaa te refu yee waaɗ o kiin oxene, parce que o kiin oxene na xalaatum me ta tolooxafulna te refu yee manam a qalaat ake ten ka da mo'noorin. Ande ten ke ande o kiin oxe ande oxe ta refna, oxe ñoowaa na adna feeke, ande itam me ta jofaa, me ka ba na a reta rek, a ñoowaa neeke rek, mais ande exactement ke ta refna fo ke taxna ta garid meeke na adna fe. Ndaa Roog fe andoona yee te refu o saasakum koy, Roog xaƴiran. To no jafo laaga te Yeesu a geenoox'u. Wene da layoogna yee, maanaam wene ndabdinooxoogna juuti fo wene da layoogna yee ga ɗeetoogel nen babakaad, Yeesu a jega lakas ke ta ga'aana den. Yeesu oxe a ga'aana den ee waaga a moofanga a nan-gilooxin, yaam ne da moofna a nan-gilooxan, Yeesu a waaga o jangna den, a waaga o lala den ke ɗasna, a waaga o lala den ke da an-eerna, bo den fo qooxood den da mbaag o numtooxiid a cinj, a numtooxiid na Roog fe andoona yee te refu Roog fe sakna a den. Ndaa kaaga, yaa o moofa fa den te o waago andnoor a den kaaga. Ndaa refanga yee wo fa xooxoodof ko moof wo dong, wala yoona dong fo we andoona yee ko yaakaare manam ka da njeg o ngim, wala ka da ñoowaayo no ke Roog a bugna, so lakas we o xaƴa den, a Bible laya in ka même Yeesu ka lay: "Ndetyo na adna fe, yeglitik yegil mbaax ne." Te lay oxu gimna a batiser el, xaya muc; oxu gimeerna koy, xa qawale Roog a dal tookum. Donc ndetyo, manam na baaɗa leene yo o yaal oxe a bugo rok na in, mbaaɗtaamo in ka i mbaaɗtaayo a Roog ino no paal kene i ndeeɗu, no we moƴ'ina, no we moƴ'ina te i mbog'u, no we andoona yee ga nduux'a koɓ. A jega jamano itam in no wene na ɗeetel nen babakaad, teeno i mbog'u. Kaaga i ñoowoogu, kaaga i ñaaƴoogu, kaaga i layoogu, in babakaad we i mbog'u. Ndaa itam Roog a jalta wiin. Bo a waaɗa in, bo a ga'a in, bo i ngariidat ndefat no siir ole. In itam koy, ka i nqelu saq o jaf olaaga. Mbexey itam we andoona yee a maadayo o ndefaayo meene, i mbaag o mataa a den, layaa fa den, andnoora a den ne Yeesu a fi'tooguna, bo den itamoo da mbaag o andiloox, a andiloox ke da ndefna, a andiloox oxe Roog a refna, soo a numtooxiid no yaal den, a numtooxiid na Roog fe andoona yee te saqu a den. Donc o ga'ooɗ ole no pharisien we a guutatir'a fo o ga'ooɗ ole Roog, to kaaga Yeesu a bug'u o comprendre noox a den. Te taxu no muukandong ne na naxax alen ta laya den ee xan a jeg o ɗaayo maak na asamaan ya andoona yee o kiin o leng kut a fesa pakaadum a cinj. Manaam weene na ɗeeteelo nen waa ndefna baabakaad, o kiin o leng kut na den a nan-gilooxangaa fa lay fee Roog, bo a fes pakaad ke ten a cinj, a nomtooxiid no Yaal oxe, ta lay non seulement xay a jeg o ɗaay meeke na adna fee, mais na asamaan sax xay o ɗaay a jeg maaga, yaam mbaal leng na andoona yee kaa fog'u no we mo'na, a nomtooxiida no siir ole, a gatiida. Donc, ke o Yaal oxe a simaa in te refu yee i mbaaƭtin paal mo'u ke. Simee a in pour i ɗeetaayo yee i njambaayo wiin we. Simee a in pour i njambaayo wiin we. Parce que a ref'anga yee in, wiin we ga ngen no njambaa in doŋ, too wiin ngariidee a mbaare a in Yegil mbaax ne, i moskee o ngariid no Yaal oxe. Donc fat i saq o ga'ooɗ ole Yeesu a saqna. I njolondooxangaa a naxax a ɗikandeer ale soo ngariid na naxax a tadkandeer ale, Yeesu a ɓaata o jang na den maaga lakas. Ta lay ee, Yeesu a layahina a den ee, O koor a jeg'a xa ɓiy xa ɗaq. O ndeɓ onqe a gara, a lay a faap um ee, Faap, cooxaam a las es no ke waruuma o lam na halal fee. Maaga, faap fee a xaajana a den ke da mbaruuna o lam. A cinj ñaal leng-leng, o ndeɓ onqe a sufa ke ta jegna fa xaaliis, soo a ret fo ten no saax goɗu. Maaga, a ñoowooga no kaa feluuna, a yaqa ke ta lam'ina fop. Yaa ta ñaamna ke ta jeg'ina fop boo yoqɗatee tus, biim maak a roka no saax le, too a dalfooxa o ñak ke ta soxla'na. Bes, a reta a waaɗik calel maa no leng no waa ngenna no saax laa. Oxaaga a ɓisaan na xa qol um, ndax ta gayanan a tuul. A bug'a o ñaam lool no ke a tuul ake a ñaamaa, ndaa saɗiran o duq, yaam o leng coox'iran tig. Maaga, a reeƭa no xalaataa, soo a laytooxaa yee, Jaajal fodnum faap es a jegu, da njeg ñaamel mayu kaa da mbaageerna o paang sax, soo mi koy um ref meeke xonaa fo nqeex. Xan inoox, nomtoox maa faap es, layin ee, Faap, tooñaam a Roog, tooñong. Xoyatel o ɓeef sax a jombaxam. Ndiiki, fat o ɗeetaam nen o leng no jaajal we wo. Cinj kaaga, a refa na ƭat, a nomtooxaa maa faap um. Ke ta maad'ina o goɗaa fop oo, faap um a ƴookaan, ta yuɗin lool. A ƴufa, a xetookin, a farakooxin, soo a foonin. O ɓeenqe a layaan ee, Faap, tooñaam a Roog, tooñong, too xoyatel o ɓeef sax a jombaxam. Kaa koy, faap fee a laya o paɗ oxe ten ee, Ñofyo ɓisiid sabadoor ne moƴna o mos, too ndokanin o ten. Ndokaneenoo oxe fo xa ñaaƭ itam. Ɓisiidyo o xeel ole moƴna o magin meen too mbarin. Fat i ñaam mbelakinoox, yaam o ɓees onqe xon'ina a ñoowatina, kaa mo'u too a feeña. Naaga a ndalfooxa o ndef no mbelakinooxaa. Amen. Donc meeke itam i nga'axina, Yeesu oxe jangnitaa. Nu nga'a o. Ka leye o koor ka jeg u xa ɓiy xa ɗaq. O ɓiyo leŋ onqe koy, comportement fe ten teno Yeesu a naxooxa. O ɓeenqe ka geenoox, a laya faapum me kan bugo cooɗaam no ken waroonga o lam, to pourtant faap fe xonafule. Ndaa faap fe itam leyiran tig, parce que o ɓeenqeene ka manam a layanga ye ka bugo o cooɗel ke ta bugna o lam, ça veut dire ka jeg mayu ke ta tekitna, ça veut dire bugatee ref no sañ-sañ faapum. O xega bugatee ref no sañ-sañ faapum, bugatee en tout cas o ñoow ke na ñoowel kam mbind ne, o ñoowel na ñoowel kam mbind ne feliran, so ten fo xooxum te jang décision nge ka retana a xooxum. O xega, parce que yaaga no xeñ le ten o ñoow lakas o ta ga'a ye te war o ñoow, faap fe cooɗin. So kene ta jeg ina, ta leye ka ɓisin a ñoowa no ke feluna, a ñoowa no ke feluna, manam no ke ta yakarna ye na adna feeke te refu o ñoowole, a ñoowa na bakaad, a ñoowa no ke felerna a Roog, ke andoona yee fi'oogaan no mbind faapum ten te ta retu a fi'a tafil fe, a fi'an fo xaalis feene andoona yee te ta lamit'u na faapum bo xaalis feene a fag. Ndaa xa kene a bugo o jangna in, o kiin oxe andoona yee ka geenoox, parce que wiin mayu mbugateeyo o ndef na sañ-sañ Roog, manam mayu o layangaayo ka da mbugo njeg a qoox den, parce que anda yee o refanga na sañ-sañ Roog a jega o nanano le o xeloona o nanan a Roog a xela. O nanano leene koy ka war o feeñ no ñoowooɗ ole wo mbeeto mbeet. Ndaa itam ne refa keke, manam ne refa forcé, Roog ne forcé a, manam wo kay wo waagu o ret bo ando xe Roog a refna, an ke Roog a refna na wo fo ke Roog a waaganonga fo o mbeqonge Roog a jegna na wo. Koy o jangana xooxof décision o lay kan ñoowaa no bugole Roog, donc wo ona fi'an. Mais itam a refanga ye wo bugino o fipu oox ne o xene fi'na, o leye o ñoow leeke feliraam, donc ça veut dire matkiro me Roog a layteel, wala même o matangaan itam o sutooxanga tafil fa ke feloonga te o jem o fi'a, donc pare a fuliro pour ñaaƴ no sañ-sañ Roog, comme ne o njaa o ngeene a fi'na, manam a laya Roog ee xaƴaamin retan ñowana xooxes ke felaxama. In koy ka i mbooga ye kaaga te malu in, o jega xooxof ku o xalaatoona o fi, ku garna no yiif le wo o fi, ka i mbooga ye te refu ke malna in. Donc te Yeesu a jangna pour a andnoor xaƴa situation fe no xe andoona yee ka ñoowaa no bakaad, manam te ref oxe andoona yee bugee ñoow na sañ-sañ Roog, no buge xooxum te ta bugo o ñoow. Ndaa a refanga o xeeke, heureusement ten yit a retna bo a ke ta lam'ina a ñoowtin, a yaqin bo ta fag tak, ta lay ka ref na coono biima jeg na saate fa bo jegatee ka ta ñaamna, so a lay a jeg oxa xotuna ta topatooxanana tuul, a ret a sax bo a bugo ñaamaa ke a tuul ake ñaamaa, mais saɗiran o ñaam, a lay yaam ci'aano ten. So koy ta sogo rok no yiifum, a laye jaajal fodnu mo ndefu no mbind faapes, to a njego ka da ñaamna andoona yee fagkee nqeex kaano, so mi fa xooxoodes in ref meeke ñaata toroxa fo kene yin. Donc a ret a rok na xooxum, so koy a laye xay numtoox no mbind faapes, kan numtooka in fadanga men leya faapes ee. Tooñaam a Roog tooñong. Xoyatel o ɓeef sax a jombaxam. Xoyatel o ɓeef a jombaxam. Ndaa ɗeetaam comme o leng nen dag we wo. Xaƴaam um refin mbind ne o ɗeetaam nen o tag. Lamkatiim, ndaa o xaƴaam rek um refin mbind ne. Donc, xawo Yeesu a bugu o lalit maaga? O kiin oxe andoona yee kaa ñoowaa maanaam no bakaad, a ñoowaa no buge xooxum, a ñoowaa no ke yiif le ten a xalamaa, a ñoowaa no ke cer ke ten a ndiñan. Ke Yeesu a bugna te refu yee o kiin oxe a waago ret bo a rokatin no yiifum. Yaa andoona yee a naanga o nan-gilooxaa we andoona yee kaa ngim, we andoona yee kaa da ngariidaayo a mbaare'an, a waaga o ret bo o kiin oxeene no yiifum ta waago ret bo a andilu. A waago ret bo a andilu, tena layel repentance, maanaam fes pakaadof a cinj. A waago ret bo a andilu bo yiifum a yoku, bo ta waago andilooxee a ƭat ale ke xotuuma refee a ƭat a paax ale. Mais ke in jofaa refee a ɗat a paax ale. Soo ta dalfoox rok na xooxum koy, a dalfoox o nomtooxiid na Roog fee sakuuna. A dalfoox o nomtooxiid. To kaaga yoo Yeesu a waaɗaa, te taxu ta moofaa fo weene andoona yee maanaam kaa da ɗeetoogelo nen baabakaad. Kaa bug o waxtaanaa fa den, kaa bug o waxtaan fa den bo a ɓis a den, bo a fadna den ma, bo weene a mbaago ndet bo a mbaago andilu, a mbaago andilooxee no ndigil in wey na ɗat ale na saŋkax ale. A ɗat aleeke i nqotna faaxee. A ɗat aleeke i nqotna malee a in. Kaa i mboogaa yee te malu in, ndaa malee a in. Soo koy weene a ndok na qoox den, a nomtooxiid a cinj, a nomtooxiid na Roog. In kaaga i mbi'u. Kaaga i mbi'u. A jega waxtu fa andoona yee ka i ka mi boog kan rokatin na xooxes. Andilooxee a ɗat aleeke in xotooguuma fo keeke in ñoowooguuma refee ka andoona yee a fela a Roog, to refee a ɗat ale na ɓisaa na muc ale, refee a ɗat ale na ɓisaa no ñoow fagkeer ole. Parce que o liirangaa fa lay fee Roog, fa lay fee Roog xaye andnoorong a ɗat ale na ɓisaa no ñoow ole, a ɗat ale na ɓisaa no ñoow fagkeer ole, a ɗat ale na muc ale. Soo koy namo in fi'um, i nomtoox xiid a cinj. Fes ke andoona yee te refu a ɗat alaaga a cinj, soo xot a ɗat a lakas. A ɗat ale na andoona yee kaa ta ɓisaa maa Roog, a ɗat ale andoona yee kaa ta matandaa in fa Roog, a ɗat ale andoona yee kaa taxaa Roog a ref fa wo, Roog a ñaaƴaa fa wo. To kaaga te Yeesu a yéene faaga Yeesu jegu no paapagaad oxe. To ino we andoona yee ino ndefanu me no Yaal oxe, in we ta lulna, a laya in ee, ndetyo yeglitik yegil mbaax ne. Ino itam o ga olaaga te i nqelu o njeg. Ba i nando fo Farisiya we na nga'ooxaayo nen waa andoona yee kaa da ngimo bo ta xup. Manaam kaa jeg me da ndoonnayo a qoox den. I ndefeeyo dara. Ka i ndef waa andoona yee yirmande Roog o i ndaw rek, njeg a muc ale. To Roog itam kaa bug lakas we aussi a ndaw yirmande ne ten, a njeg a muc ale. Donc fat i njaɓ o matandooxaayo we andoona yee andee, we andoona yee nqetafuleeyo fo o Yaal oxe, mbexey da mbaago nqet fo o Yaal oxe. A mbaago o nomtooxit na yiif den a mbi ne o goor oleeke fi'na. Xan nomtoox no mbind faapes, layin ee, Tooñaam a Roog, tooñong, xoyatel o ɓeef sax a jombaxam. To kaaga ta fi'ka, a numtooxiidan mbind faap um. Ke ta and'eerna koy, te refu yee faap fee a jeg'a ɗom ye andoona yee a geenoox'a, a lay kaa retaa. Donc faap fee ke ta moofna fop, oxey a moof a ƴooklooxaa, ndax xaye numtuwiid, ndax xaye gat, ndax mbanoo ta gatkaa. Too oxe andoona yee kaa ñoowaa itam no goɗ a Roog, oxe andoona yee matee a Roog, xeeñ laaga Roog a jegu na wo. Oxey a ƴooklooxaa, a yakamti'a o nomtooxiid, a yakamti'a o gariid no ten, parce que no ten o fogo. Xaƴa ka andino, xaƴa depuis yaa refoona o njaaƴ jangnaano o ten, depuis yaa refoona o njaaƴ me andoona yee te o yarooto, manam a taxa wo yiifof ɓakandee no ka no ke o ga'oogoona ye o refa o njaaƴ fo keene. Ndaa koy o retangaa bo maak, jeemi waaɗana xooxof. O Yaal oxe kaa lay oxuu waaɗaxama xaye o ga'aam. Oxuu waaɗaxama xaye o ga'aam. Donc Roog oxey a cungang. Ga'a oxene ta fadiidna, xaro faap fe a fi'u? Ye ta layna bo a pare, faap fe a xooy dag we ten, a layin ee mbaryo manam nqoox ne moƴna o giñ, i mbelakinoox, yaam o ɓees onqe andoona yee kaa moƴ'u a feeña. Donc te ref comme ke i njangna no eetaan oxe, ta lay ee manam o kiin o leŋ kut a fesanga pakaadum a cinj, kaa jegaa o ɗaayo maak na asamaan. Kaa jegaa o ɗaayo maak na asamaan. Donc keene te refu o ga ole Yeesu. Te tax'u ta layeel ee o koor oxeeke kaa moofaa fo baabakaad we, a ñaamaa fa den. Mais kaa jeg ke ta jubloox'ina teen. Kaa bug'u weene a mbaag o andilu, a mbaag o nomtooxiid na qoox den, a mbaag o mbes pakaad den a cinj, a mbaag o ndeef o Yaal oxe. To Yeesu feene te refu o Muumucil oxe. Parce que waaga ta laytoogna, waaga ta laytoogna denoo ta xona nuun a kurwaa, ndax da mbaag o njeg a baasal no pakaad ke den. Nen layit'anuuma na cangna kaa no mbaafna, o bug'angaa o daaw na Roog, o buntu le te refu a Yeesu. Yu o jegoona a Yeesu, yu o gimoona na Yeesu, o buntu o and a Roog a wettooxanong. O buntu o jeg nqiɓoor fa Roog a wettooxanong. Donc keene refu o jaf ole Yeesu a ñaaƴaa. Yeesu kaa bug wiin we a andin, kaa bug wiin we a njaɓin, kaa bug wiin we a ngariid no ten. A fi'angaan ta wektan a den o buntu le. O buntu o and a Roog, o buntu o jeg o ñoow fagkeer ole, o buntu o waasanel pakaad, o buntu o daaw yiif tedu le te waay fee Roog a ref fa wo. Xaye ñoowa meeke na adna fee, mais xay teewaay fee Roog a ref fa wo na pexey yiif tedu le. O buntu a suptax. Donc kene te refu en tout cas o ga ole no Yaal oxe. To in we andoona yee ka i ndefan o Yaal oxe meen, ndok no ɗaap ne ten, in itam o ga o leng kut oleene te i nqelu o saq. Ba i ndefo no njambaayo wiin we, ndax fat i mato a den, ne Yeesu a mattoogna a den, ndax da mbaag o and oxe o Yaal oxe a refna. Donc yaasam o Yaal oxe a barke a in, a ci a in yong jam no gon no Yaal in Yeesu Krista. Amen.